younger brother. Abeg, my people, make una see person wey say him dey live, him be big boy o. Month go end, Auntie G go carry house, one room house rent. He go go give him younger brother, his last born. My people, how worst is that? It's a question. How worst is that? If month end, Auntie G go pay house rent, he go go give him younger brother. Abeg, my people, make una see person wey say him dey live, him be big boy o. Month go end, Auntie G go carry house, one room house rent. He go go give him younger brother, his last born. My people, how worst is that? Hello, Nigeria. I have to be here today personally to have If month end, Auntie G go pay house rent, he go go give him younger brother. Abeg, my people, make una see person wey say him dey live, him be big boy o. Month go end, Auntie G go carry house, one room house rent. He go go give him younger Yes, my people, make una call people, come make dem come listen to this small pikin wey no get sense. When I dey teach how to talk, I dey teach how to talk. 'Cause no, papa no train am, na mother train am. You know as woman dey train pikin useless now. No be woman train pikin make e get money, na im pikin take get sense. If pikin dey talk for public, you know say word wey dey talk, wey dey come out for im mouth, na im be pikin wey woman train wey get sense. Make una share the video, make e go viral. Make una call man and woman, make una call the whole people of Edo State, make una come. This man na 1999 na enter Europe. This man wey dey talk so, Ajekpako, Ajebui, Ajebo, Odafin window. 1999 I enter Europe. Me enter year 2002. Make you call am 2000 and, na December na I take enter house. E go, e camp now for do the Christmas, everything. New Year na camp for do. I come, they come leave me 2002. He enter Europe since 1999. Na woman carry am enter Europe. Till as he dey live till today, he claim say he be 50 something years now. He enter Europe the age of 19 years. Till now, he never pay house rent one day. Na woman dey feed am. Person wey woman dey feed, wey government dey feed, as he dey talk now, say he dey for 50 something years, na government dey feed am o. He dey describe me. Wey me dey use, if I calculate the bill for every month, na 900 for my bill. 900 every month. No be the one wey I take buy raw, raw, raw for outside o. I go chop pizza. I go chop kebab. I go chop Burger King. Una dey see am for live video. My fixed deposit when I dey deposit every month for house rent, feeding, 900. Calculate am, e go be 22 million a year. Every month times 12. If you calculate the way the feeding, everything go be 22 million when I dey take dey feed myself, pay house rent, where I dey put head every year. E go be 22 million Nigeria money. So I want una compare me with this one wey government, German government dey feed. He wan come disgrace me to the world now as he talk say he wan come disgrace me to the world. Make una dey tower tap, I beg. Mo look person wey dey come before we start. Mo na tower tap. Mo na tower tap now. Mo na press our shop. Mo na press I like your thing. Make una press a quick or you bop your quick or your wap I like your thing. You bop your vehicle. Where we mune? Madam, take your bop your vehicle. Your epa you bop your quick or your pian quick or your pa. Oh, how well we pian quick or your vehicle your. Press I like your thing. Press I love your thing. Mo na press am, mo start to talk, mo start to narrate am. Na video wey Ajebo do today, say one come disgrace me for the whole world. He say one come prove am to am. Say Iyekia no kpai. Say Ekinye wune. I want una tell Ajebo. Ajebo may bring his wife, national cake, Joy, wey dem know as Vivian. Iya we flag ye video mene. Iya we flag ye video mene. Wata wata pe iya we flag ye ne Ajebo lo hina. Ajebo ikwe mu we. I no dey call your platform. I no dey call your platform. If you do video, they'll cut and call for me. But you know, you call my platform this afternoon. I dey beat you this afternoon. You call. I don finish, you play record come for me. Ajebo no dey play. Ajebo, the time wey you do this one, just kneel down for live video, say, "Prophet Atiti, I offend you. Forgive me." If you come beg now, I still come dey saga you. Na be say I no know myself again. If you just kneel down, come beg now, come still dey saga, I no know myself. That time, if you come dey saga me now, your obuwo ikuku ni because when you mean many, you don beg me that time. So I go leave you, say you be small pikin. You know say I so do do be now. I fit dey insult am every day. 'Cause I don beg, I no hear. Either I gbe dedegbe. But I see, I wan wait till 3 months. If I wait till 3 months, I carry picture, I go my stone side. I will still talk to the universe. Anyhow, owo yẹn pé, èmi náà ẹni mẹ̀mí hàn ẹ́. Or Lagos for here. Una look the one wey go quick work. Una look the one wey go quick work. Na then I know say tortoise dey pass tortoise for market. So anyway, make we go straight to the point wey we come for. Make una pressure our shop. Ajebo dey put flag. Ajebo, I go teach you a national cake how to talk. That time when I dey cry for live video, make dem bring my children for me. No take that eye look me o, because you know say if you call me, I just do lawyer for you, say I think say you be better person. You know say two friend dey play, one dey foolish for one. Na be sense wey una no get wey dey live video. All of una wey dey for live video, both man and woman, una be my children. Na papa train me o, na headmaster train me. The headmaster train me, man. You know how many people my papa teach, wey my papa train for the whole world, wey dey alive, wey dey look me when I talk so. So, Ajepako, because your papa no train you, dey talk verbally as ashawo dey talk. Because I know the time wey dem take gun kpai your papa for Ogida barrack, wey your papa go thief for Use. I know the time wey dem take gun kpai your papa, wey your papa go thief for Use. Your papa na Urhobo, while your mama na Benin. So anyway, I never want to go far. Na me with you now. I no need to involve your papa, involve your mama, or involve your family. Na me with you dey do am. Me with you, with your wife. Na dey do am now. So as I dey do am, people go dey know say na me be Messiah of Facebook, Messiah of TikTok. So as I dey beat you now, people dey see the reality. You no see say you cry come my platform this afternoon. As I finish, you play record, you come for me, you dey insult yourself. Na the insult wey dey insult me for life, you now you still come insult me for here. No one different. If e no dey pain you for body, una no dey cry for inside house. You for no carry your record, you dey press am, dey call me, dey curse me. Na the curse wey dey curse for life, you now still dey curse for it. Na because you no get sense. Ajepako, come here, come and sit down. Let me educate you because you are rubbish in the society. So Ajepako, ogogo, ere imi, odafe window. You know say all the thing wey I dey talk na fact. You dey find way you wan take something blackmail me when I enter house o. If you know me, all this one, the time wey take do all this one, you all kneel down beg. Because all these things wey you dey talk so, you dey provoke me more. You know say I not supposed to talk as you take by your mama in-law. I don, you provoke me, I talk am. You know say you dey for my very house that day wey your mother-in-law, you know as you do am, that man wey your wife born for, wey Vivian National Cake born for, you know as you do am, you dey for my house. You know say I dey put dey talk am, you dey for my house wey all those things dey happen. So Ajepako, you be small pikin. You be small pikin. Na me feed you. Na me carry you go Burger King, I buy Burger King for you. I say eat. When your woman beat you, wey break your teeth for Germany, wey dem go arrest the papa for house. Na my place you run come. Ajebo, this teeth wey dey for front, remove am wey dem no be pulling dey put comot. Wey say tinye ma fi me wo, you dey take here dey cut meat. No be Vivian knack that thing wey dey turn barry, turn pounded yam, wey dey turn pounded yam. No be Vivian knack am for your teeth wey break throway. Come pull am. Come pull am with force, make dem see as e no comot. Ajebo, come pull am, make we see am. But anyway, make we go to the straight point wey we come for. You know say you tell me say the woman wey born for you for Spain give you HIV. Ajebo, you say you be big boy. Just prove am to us. Go do HIV test. Make you bring am. Because you come my house today, the medicine wey dey chop na so one one be. E red. Ogeta. Ogeta. Okay, see if you know say, come prove am to us now. Go you do DNA as a big boy wey you dey claim. You go do am. No, no, as you dey enter hospital, the day wey you dey take appointment, we go dey see am. The day wey we wan go take the result, no your come, no reach house, you post am, you post am for me, no clean anywhere, make dem come see the sickness wey you get, whether you no get HIV. You see why I come prove am to you now say your woman, he say your ekiakpa. If I carry other woman, foolish wey you come my place, na me with you go dey meet my ex-girlfriend wey na friend for 8 years. We go, you say you wan need money, you go borrow am money before that woman do money come. Abi yes or no? So I want you say when I come prove am to the world now, I dey beg the whole world make you bring your wife come. Na only your wife go come fit come talk and say e dey work o, e no dey work, make e come. Ajebo, me dey beg the whole world now, me dey, you see say when I come prove am, only the way I take prove am to the whole world, wey you say dey disgrace me for now, Ajebo, na to bring that your wife come, make come test am. Make come test this ekia. If I give doggy to your wife, if you no road, if you no road take go house, you know say no be me. If I give doggy, ma be one get that big, that big big pawpaw. Eh? As I dey give am, na so I go dey do the rest. Gbogbo ẹ̀ ta, gbogbo ẹ̀ yìí, akakasi yeye, yeye kakasi yeye, lukuluku za ye za. So I want me, na only the way I take prove am. You say you want disgrace me to the world. Only the way I take prove am to the world. Na make your wife come test am. So Ajebo, mo go to straight point wey we come for now. Una good evening, everybody. Una no vex, I no greet una before. Ajebo send me record this evening. E dey insult himself. Na the same insult wey dey play for live video, all of una dey hear every day. Na still play for me. Why I plan? Why I first play that one for una? Una see am. Una see am. He send record for me this evening. Why I comot picture first? Una for see am. So why I comot picture first? See, una see the record wey he send for me. Una see am. Una see the record wey he send for me this evening. Una see the record wey he send for me this evening. When I call am, because na the curse wey dey curse for live video, na I wan see call. I wan call am again now. Fear no let am carry phone. Na him call me when I dey for live video. Me dey call am back now. Fear no let am carry phone again. Me dey call am back now. Fear no let am carry phone again. Okay, see fear no let am carry. Una know say I be boss. Okay, mo go now. Mo go the record wey play come. Na the same curse wey dey curse for live video. So mo plan. Mo una see am o. Mo una see am. Mo una see am. Na you. You know, but we delete the record kwani. O delete it. O ma delete it. Wa dami o. Awekia. Oboni wa mu ebo gbowe. Ododo, obododo ki agbododo. Oboni wa meno. Imi ene. Ọmọ do tama me na ta. Me imi ene. Ogbegbe owo kara we mi ona confess. O me yabo. O koma koma no wan na we mi ona confess. O me yabo. Ọmọ do tami me. Itamu dudu ọmọ no tama me ni. Itoni itami tuni kabaka ọmọ no tama me ni. Inya bogiro wa. Ti iviedo nu no iviedo ta. Ekwu ogi mu ya mere ya sere bola. Inya bogiro wa. Du ma enu e. O ite gbikpe a, abege mi ne boni amu gbegbe ya ne no ya wi because me mi ekwe ma gbon ni. Obokuta ki ne gbe we ne gbopa. So, we wa we kia. E we kin, we wetu we wu we kia je pako. Obokun we ni we mu ere no do dan we kia na. Wetin still dey hard you? You dey call me, you dey call yourself Awekia now, Ajepako or Irabo. When I bring a picture, one of the same. I don show una now. The record wey play come for me this evening be this o. When I dey for live video this afternoon, Ajepako first call me. Na the curse wey dey curse for a live video, no wan come curse me. But if I call am now, the curse wey una never hear before, now I wan give am for him head. E no get carry phone. You know say as I dey call, why I call am again? Because na he call me this afternoon. I be no get him number again. When I call am, fear no let am carry phone. Fear no let am carry phone. When I call am again before I start to play record wey do this afternoon. Epadoma Obota. Obokiaji. Domo, sir. Okay, Ajepako no carry. Epa, Isha no watakpa, when Daddy Ajebo is very, very calm man and is very, very responsible. I might understand him, not drag him, understand? Because he made the life where now. Ya no watakpa, then we well responsible. Omo no ko mu you responsible. He might do more you or whatever. The man Since uma ta no. Ibe when we ne mota me no water we mari one ni me. We as me po one me drop we. We dey responsible. He drop we. So the video wey Ajebo play today now, now we wan listen to now. Mona come look am o. I thank God for my life today. Say the way God take bless me, no make me suffer for my life. Seti di eba eku, seti pe go wa. Eni ke efe ke efe ni ke emi ke kan you know. So Ajebo, won't listen to you now. You come Europe 1999, na woman bring you. For the years wey you spend for Spain, you no pay house rent. Na woman dey pay house rent for you. But me marry, I bring pikin for this Spain. I pay house rent for 16 years. I pay house rent for 16 years. The house rent wey I dey pay, go ask my woman, woman wey born for me, how much I dey pay before crisis come. Before crisis of 2005, wey crisis come, go ask how much I dey pay for house rent. Inside there, I dey feed five people. Inside there, his sister wey go Nigeria, wey dem deport for airport, when e dey come, wey dem deport us away, me, his own sister, he leave two pikin for me. I dey feed them, dey join am. All together, me five, I was having seven people wey I dey feed for house. Go ask the woman wey born for me. He go tell you the truth if he wan tell you the truth. I no offend that woman o. I no offend am. Go ask a question. When woman don make mistake, you dey try to talk different lie. You see the lie wey come talk, wey come talk say for 2 years, now we take get quarrel. For that 2 years, I tell, he give me kpekus, I dey knack am steady. He dey cook for me. He no see excuse give wey me say he make am comot for my house. I even thank God say he comot for my life today. I thank God. If I dey talk am now, I say na lie. If he say he no comot for my life, I for still dey live the life of struggle, dey follow am in with the children. So Ajepako, I no be your mate. Calculate am now. Mo no calculate. Since me with you nobody, when you come my house, since when I know when I dey for this live video, na 10 years na I dey now. I come meet you for live video. Calculate money wey I dey pay for house rent every month. Okay, mo comot the rest. Mo calculate since 5 years dey come. Calculate 900 every month. Go feed the everything. Every year I dey use 22 million for myself for Nigeria money. You first me enter Europe, but na woman dey feed you. Okay, past 6 years now, 7 years now, na government dey feed you for where you dey for Germany. Na dey pay house rent for you, na dey feed you. Ajebo, you wan compare yourself with me? I want to, Samore, you dey here. I want me give me the this person wey dey here. So I want me with Ajebo. Make una tell me, as he say he better pass himself. Make una tell me who be better person for two of us now. My house rent 500, feeding money 250, light bill and water bill, e go come be 900 every month. Ajebo, you dey hear me? You say I dey for my brother house, I dey give my brother house rent. Yes. No be my brother buy the house. Rent na him rent for landlord. No be government give am the house. Na 1,000 we dey pay. Na me with am dey. One room free for there. The time when my pikin dey here, if you see my pikin still dey here, maybe I go dey pay 800. The time when my pikin dey here, wey dem never put am for 1,000, wey we dey pay 800, I dey pay 600, he go complete am. If call Christina, me you ask am, e pikin, how much I dey pay the time wey dey with me for the other room. As nobody dey for the room now, e go drop 500 wey come more complete. I put 500. Feeding money 250 to 250. E own 250, 250. We take buy things for house. NEPA bill, water bill, e dey for there. All my bill for every month na 900. Ajebo, you wan complain? Na the money wey dem dey pay your wife, Vivian National Cake, Joy no ye Vivian Riofan. Na the money wey they dey pay am for her, wey government dey pay am after the government don pay house rent. Na be that one. No be the money wey I take chop pizza. Not the money wey I take dey come out sometimes I go do some, if e alele wa me we ni o. Ajebo, you be small pikin. You know how much 22 million be for Nigeria every year? Ajebo, I no be your mate. Ajebo, I no be your mate. I no be the type wey woman, the single mother dey put for house. Single mother wey do ashawo for years, wey born for man, comot leave am. You go come put it for house, you say na life e dey. Ajepako, I want make people come listen to wetin you talk this afternoon now. You say you wan come disgrace me. So this disgrace wey you say you wan give me this evening now, na you bring the disgrace come. So I wan return the disgrace to you. Okay, make we listen. Make we listen. Make we listen. Now, my friend California, only the friend wey I get. Only the friend, if I call am for darkness, he go answer me. Since morning, I no carry my phone again because of you, Ajebo. Na that one I go. International. Oh, ato, book ya baba. I greet you. Wa bujale, bujale. Otioma. Obodo bije. Kojo. We here here eh. We here here eh. We here here wa kwe. Okay, money. True, just also dey your account, abi you go no. We sure. We send the, we screenshot and send the go. Sister. We screenshot and send the go. So ọ̀la ló yà dẹ́lẹ̀ ní yà dẹ́lẹ̀ wá pẹ́ là á wù wà tó àbọ̀yọ̀ mọ́. Okay, money. Wait, me will go screenshot it, me will go more. Okay. Baba egwu o, gebe egwu, gebe egwu. Sister Titi, o we soon ne Ajebo na wa saga we odona. Me unu osu o, egbe ma. Iye we na fi yen ogun a. We da mi o, we da mi, e no ta me la de, we da mi o, we da mi o ni penu e. Wa ga wetin you do fully me o, no wa ge fully no re gigbe yi. Iye we na fi yen ogun a, pa we re oni wa we zu o, we re me me yen ri yen wa. Okay, we da mi no ta o, we da mi o. If month end, Atiti go pay house rent, he go go give him younger brother. Abeg, my people, make una see person wey say he dey live, he be big boy o. Month go end, Atiti go carry house, one room house rent, he go go give him younger brother, him last born. My people, how worst is that? It's a question. How worst? Now, it's a question as you talk. Month go end, I go carry my house rent go give my younger one when na me bring am come Europe. Okay, don't worry, you know where you pay any house rent. Don't worry. Mudiane. My house rent na 500, my feeding money na 200. We go go Makamade, we go buy everything come put for house. NEPA bill go come, gas bill every month na 900, na the gas for my own. You understand me? Na so e still be for my brother. Because e never be arena, maybe 100 euro. I got 50, 50 euro. I got 50, 50. E go gas. Only you can say na I live I because the cow leg, I cow leg or any big gas. Only say but the gas of na I turn. Yes. Maybe but only be 120, but so 110, but so 90. I be guy. So e be see maybe month, every month 100, that's 900 euro times in a year, 12 months. It's 22 million Nigeria money. In lawyer gba oge gbe me. Ajebona, you wey dey say you dey disgrace me, say month go complete, I carry my house rent go give my younger one. Na government dey feed you. Ah. E government of which? Ajebota, you know what, with social media. Charge benefit, you know, ya leave. Oh, ya leave you, omo koke, omo. Ta wa fian ogun gbona, eh. Kini to de yi na. Ni wa to de yi na, Titi, we are one in evo. E charge benefit, yeah, Ajebota wa ya ri e ba, eh. Okay. Wa mo ye wa. Ke dele ya lo wotara. Ki make ye. Bini ye tani. Bini ye tani women we big boy me. Ki make ye don a big boy we ya wata wata. Oh, yeah, leave other woman, Jesus Christ. After 35 years for abroad, Jesus, yeah, be men in there. Ukite gba ya rule ga count. E government of pay go one. Oh, okay. Owe nephew, we your boy. Owe nephew, okay. Owe no ziba, owe no ziba. No ga chairman we welu. Ovie no kpia no we jahu. Owa ye ya post no we we no. Ah, Jebota, yo, do no na. Ah, ye wa ra ni sawa yo to, ye me ga bego ni si ye. Okay, na. Voilà, oh. Otala ni me dono. Otala ni me dono. Me o pa kaka. Afana ya said egu me we video ro wa afana na. O ma sa me no. So, yeah, wa wo ka wa fi. O tie me video. O tie me ga re la video. Obe send overi. Obe send overi. Obe send overi. Obe send overi. Obo wa da. Awa gbe kwere kwere. Mo jere. Me mami eben we receipt eben we send give me mami nene be. A voice record we me begi. O ma e bot ifo we ki akpe voice give me. We the phone we yo ma we ayi gbon wotana la we the phone we yo. E the net we yo, I mean to say the net. Even a credit we directly, I mean, I call we the net, internet we yo la. O. In real life video I finish ya ti we. So now, wa ga dan yo. Ajebo, ajepako, adafe window. No more koko be we bo. Wa ga dan yo. Eh? Wa ga dan yo. Na mo ko na re, na mo ko na re. O ko na, na mo ko na re, o ko na ro wa fi e bo, wa fi e do da je bo. Hey, Patiti. Wa ka ma je bo lo do yi ya. Wa je bo do yi ya so bo. Wetin we gbina na, ima ajebota, ima wa gbe zaza e gan. Ya meti, ya meti mwe. Wetin, o wa fi gbe yo to, ima fi gbe yo to, won kuta ma wa ri ke, o kan ya wa, o kan we kwe fo, we ni o kwe Don Prisi fo, ya Don Prisi. Ya wa ko ko ni. Epa Ajebo is a very calm man. Also, please the way na. Ah, come na, come na, ya na so na, na full e. Obi panyama ya hina wa, also please wa understand. Ajebota, me ka wa ge video very cool, you know. Ajebo season ma was, Ajebo season ma was we na ni a. Also pa ni te we we bu, o season ma wo ene. Okay, no say na say we na, no na season wa was we because of say we ma like we no ya. O se me na, o na imi ame no de. O na imi ame. O na we ni egwu Ajebo gun, o ya we go gun we na, we ni go gun we. Obegi na, obegi. Da we wa gun me gun, o we ni go gun we. O ire 12 o'clock me bi ene wa son, Ajebo na alaje wa son. Me bi ene wa Ajebo na do la dia. O be wo ni ma we se. Afana na de gbe, wo na de gbe push la dia. Wo ka ma push la dia, ga read the life, understand. Oga ga gwan you way, oga gwan you way. Yes, oga gwan you way, that's good. Yeah. E matter no oga gwan you way. Ma wo se me ni, o se me ma imwe phone me na gwan na ni a. Igare, igare wa. O se me ma imwe phone me na gwan na ni a. And because o se we ma like So, I only say ni a, since Ajebo sun with me. Be no ni do imi ame no de. Be no boy ni do imi ame, be ni carry phone imi ame no de ni. Be no imi ame ni ma te bu ma yi kwe de mo fi na. Be no ma imwe phone me na ma so ma yi kwe de mo fi. Ati ezo na 3 months wa no. I ma te ma yi kwe de mo fi. Ma te ma wo yi kwe de mo fi ni a. O te wi ya le me, ya yi kwe de mo fi. Be no gi ye ma imwe phone me, ma so wo yere ni a. So, also, when you, this opportunity, ya send a message, you go say when, because I say when man like you know, I saga, understand? They were saga when he care. Yeah, they Adeba, we understand, eh? Me, I Adeba 100%. So, but now, that saga, that gentleman, hello. Hello. Prophet Atitiwa. What? Oh, yeah, man. What? Oh, for talking I do. Oh, for go. Wa pie share, wa shop me, wa pie share, wa shop, wa pie like your thing. The great Otokinadu. What? Eba me maka ma ebo gbaje bo kege ni ade to ami amu ebo gbe ni a. Atiti, Atiti, California, tell we how it is. Ori egume o, ise ti toge, ori egume toge. But it, ono promise no the California we ari go gume na kota. Gbogbo ẹ bẹ́ẹ̀ náà, ọlọ́run yẹn á rí gbogbo mi náà wò kí ọlọ́run wẹ́ni iná fi video ní ìrìn lóde. Wọ́n ọ̀yíta ìwé live video iná kọlẹ̀ yìí, ọ̀wé ni fi video iná yìí mú di at least 10 minutes lẹ́kì tó fi video. Ọ̀yí ní 12 o'clock wo gẹ́sà àjẹbọ́ yẹn wù mí ẹ̀bí ẹni àjẹbọ́ náà sàlàjà. So ọbẹ̀ wọ́n ní iná wò kí bí ni wàá bù nẹ̀ iná bẹ̀ bù nẹ̀. Mẹ́wàá bẹ̀ rí ìwà ìwà fánà. E signal la me phone, signal la me phone, signal la me phone. Ebu ọkpara call me, wo we amare single mother na abo ni odi. Ina we na ya de single mother no wicked no ro. Because a single mother, iya no bu wicked wo. Ọkpakpa ni ma ya, iya ma ili ni ke ya alawo do we, iya yo ọkpakpa ni, iya ya yo pe agbe. Ina abo de. Begi me ya finish me na we ge fu me, e record fu me ya wa je bo, oba, ena we ni ya nyoge. Ina anyoge e. Inyoge e, nwata na okay, no problem edi. Ena kpa, ene because bete we oge ya do time me. Because ajebo aka we ma mi record ni California gwan no there. Omio. E mi na to the ajo to mi na so awe video. Ina gi o ma no so record e me. O ma gi record e me first one me ka wa on wa jebo a question e ka de ni me wi ya fully me na. Wa da me the first one. Inu ya fi ogun me. Ede ya record me gun me ne. Wa bege ne no. Wa bege ne no. Wa bege yi. First one me ka wa mi e. Me o pe la tebe ma. No so gwa ya ho e ko do ri one yo. First one me ka wa mi e wa da mi yo. Ena ka ri one e kere ne ne. Ena wo ta na ya do ri one no ke ne. Wa da mi yo. Atiti go base house rent, go go give him younger brother. Abeg, my people, make una see person wey say he dey live, he be big boy o. Month go end, Atiti go carry house, one room house rent, he go go give him younger brother, him last born. My people, how worst is that? It's a question. How worst is that? Atiti no be sad. Obiani nga call you, we no there. What's up, when I call you, we got my way, get me away, so I David. Ọmọ ìwé fò mẹ́, ẹ̀yìn mi kọ́ ọmọ ìwé fò mẹ́. Ẹnuwe, owe no ma mwe phone na we say, ẹnuwe de gbe like saga. We gi e ka mwe phone eh. Eh? Ano ave call you no do, we the thing ni eri nu no. Ebo eni ma tie me, ebo eni ma tie me, ebo eni ma tie me, ebo eni pa ma ni gogu me o. Neba wo ge. Ọmọ ni gogu. But odi carry phone we pay we you anything, no di ta we nu we ya we we. Ibo wa to ge yo me gbe ya we gbe. Owo nu ya we gbe, owo na pay we ba. Ah, okay, no matter, no that to ge yo me gbe, jeje gbe. Oni wa plan e California ba plan e. Tabio, tabio. No do so na, ona e o ge dede gbe. Ajebo gberu yari okwu na e kewe mu na. Ma, we no mo wo kare na do that one. We no mo wo kare ni de dog na wo kare du we wo kare ma ne ne hu. Wee mi ọma na wu da na gbọmọ ya edi. Ebe ọkpa bi ebe ma ese. Ibi elele. O bi ya, mwe bo gbe me, mwe bo gbe me. Mwe bo gbe me. Owo ka je boni. We no dey no do da me kiana. Eh? Awekia. Do no na gu. Wa tie ni e go no gun agban. Ọkpa ni. Ọkpa ni. Ọkpa ni. Mo no ye. Ajebo ti were. Uwa wa jebo, uwa sun uwa. Saga, 3 months wa no saga na. Okay, now. Eh? Ama ina ya ku. Obota. Obo here. Ayo, no de. No de. California na we got to go. When you saga, the that boy we have to go no. When you saga, oh, that boy like my boy, that boy all that ya. Davio, Davio. A boy no pa. A boy no pa ni. A California. Oh, we had to go go any year we. Ina we go yo. A boy no pa na ve. A boy no pa gi ve. Ona we had to go de. Kemi na je bori rita ni egun ana we on. But a boy no pa ma ri go gume, but California we ni yewe. De boy no pa ri go gume na je ba we ri go gume ni a. Because a boy no pa ta we ni ya wegbe. A boy no pa ta we ni ya wegbe. O ma de to ri ere ba ni ya wegbe. As a friend to Osiweni. Masa na we ya wegbe. Masa we respect Osiweni. We ya wegbe ni cha to no ri ta na we. We ya wegbe o na to ka le to ku fa. O ma reply yo e we. Masa na. Because no one will. Okay. Me no gi ye na me ma me offend Osimhen ni a. Me ma me offend Osimhen ni a. Me no gi ye na Ajebo yi me, Ajebo yi me offend ni. Ajebo yi me offend Osimhen ni. We don't offend them because we have to zip. Iji, e ba yo ge ya Ajebo wo he. Ojo, iye wo he ga fie be na. Iye we wo he wo he ga fie ni ba bi o. Okay, now. Okay, ọkpa kankan yi pe ni ke, ọkpa kankan o ni wa pe wuta na, ọkpa kankan. A video no we na. Just we di ka ti we ne, we just we ka mu phone no get. Okay. Area, o si we ni o danu no de, o ri eni go, o ri eku e. O we e 200 euro. O we e lo ti e ki e na u do aro bi Ajebo. I don't know how much we nu ge. Okay. We are aware that you know, say Atiti ya di go no, ya ni 200 euro no. Awa ta na, awa ni 200 euro no. Atiti, also we mana mo phone we na, o mo phone wu ni e. Turn right to Spear Place, Alexandra Lizak, then Ala hina, ala hina. Also we mana mo phone we na, o mo phone wu ni e. Mu je no ka mo phone we ne. U ke nu ki ata. Won no na ni. Awa ta ba no de o. Eni sa to na je bori ta ma no ya gbe gbe. Ko no ba o ya gbe gbe. Eh? O se gbe. Yere gbe gbe la ni are ga fa je bo. O ka ma je party wo la ni. O ka ma je party. O ka ma je party. E nwe na e lagbalagba. E le gbe ga kala kwa wutu. Eh? Eh? O ga gba yo. Okay, we men na. You know, get it, you know, ma beg about it, we get some guy, so we got we call, ne? Must respect us, we ni. Must na. We respect it. Ajebo afana, we ba no sunu afana. Igi gbe afana na tie fi we. O tie fi we, ina fi one woto woto na gbo we yule. Ole ya so akpe record gume. See, wa we ni ti ka e mo se be na, e wa ka na, wa we ni ka e mo se be na, e wa ka na. But Ajebo ya u pe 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 wo ta na we na ko e bo e de o. No, we ni Latin house, that means we must respect us, we ni. But Ajebo be ni ye we fa be na Ajebo wo, o wa pon, o wa pa we na so after 12 o'clock me bi ene. I me we fa ya reply. Davio, Davio, me we fa ya reply ni ni a. E fully yen do, e fully yen we ye te do fully me na ni a. Agbon bege egbe mo ye lead ni a. We get Latin, I win the saga. O wa la je bobu la je owe no ziba. Owe no ziba, o bi e, no we ya, o wa mu la je bo ba bo wa ba yo to. Last time I check, o wa no te bo ami e. O wa ni a te bo ni ami e. Eh? Oma, ya obe wa, zebe ni wan wa. Ya obe wa utana, wa we ni ye we. Ya gisi ya. Ọra mu efo unie ọnu ya latia. Papa na, ọgọ, jọse wẹ di ka mu efo ne. Wẹ dano si wẹ, ima, dano si wẹ. Ọhọ na jabọ la jaba ku ẹdu asaka wọlé gbọdọ wẹ latia. Jabọ wẹ latia ba ku ẹ. Eko ga ri ebe fasi mi ye ga solo, ye ga solo. Huh? Ebe fasi mi ye ga solo. Wena wa tona, ana wa ri yo. Ya bi. Ọkọ le na ima. Ebe. Okay, wa ko, oh, wa ko. Wena wa tona. Mo na mu efo ne, e latia. Jọse wẹ ka mu efo ne. Eh? Tesi no mana no mo iko. We ni go do penalty. Eh? Oh, mi go penalty. And the other monthly salary, the high me ya pay go. Ọ riere na, we no riere na, na make na we. Ọ riere ne, ọ riere no quantity. As if I dey put ne. As I say, ọrịrị we na sa, we na sa guy. Ah, Erio. Eh? Me ati wa mo gun gbe, era je bota na. Lawo. Wo de wo wa dia. Ito ge ba wa egbe me, ito ge ba wa ave ni wa. O se me carry for ri go me 200 euro ri go me. 200 euro. Only time no dey na 200 euro yare ne. Okay, ori enu ene. Ori enu ene. We ga we wo na, we ga we wo. E ko te je bo ye wo he na wa ye, wo he ma ye pet, ma ye bro. Ọhụrụ gị bawo oge ọhụrụ wuri chato wee zizu igosi ọhụrụ. Atiti, eme wa tell you no ye, because awari go no ene we no la wo no we saga. Since I go ni so upon we wa sinya. Eme ati wa de ba we wa ba ne wa na kinye ko, eh. Adana ye ge bi wa sona. So, eme wa eme ayo na, be eme ye, awe na dole ya, dole ya, awe na ria wa, awe na ria wa. Because e ro. Iye wa. 340,000. Eni go. We wa, we wa, we. Eni go. 340,000. Awe ne we send the card give me. Ya send the card go. Mo ya gba koko guy because the body, it even nothing wa go we fun. Emi kene we at And the thing wey you oh, call it, call it, call it, Tony Amwe come. Oni omo ne because pay you on we my own very last. You no pay 200 euro. Ah, the other monthly salary, they go you Anybody wey say one will start you on one, expect you on one more. Again, oh, ma ki ya eh. Ya je po, ora ya me wo iwa eh. Ekene touch e ba fun. Ekene ba touch e ba fun o. E ba touch e ba fun. Ona ko. Ona ko. Me ma call you guy. But ko na da be ti ya, na na ta. Si we go di so boni. Ma ke ke we di la ti ya. Ona ko ba wo. We promise eh. Ona we promise. Ma ke ko de la ya to. Ye for fit eh. Since ye for fit eh. We are going to our ya saka we. O ma ke ko de la si ya to saka si go so boni. O ma ke ki. Okay, na. Okay, na ba pe record, na ba pe mi no talo na igwe na dam ye mi no talo, na ba dam yo. Iyo, wa bi wen la ja lagbalagba. Eh. Ya agwalo mo. Ya agwalo. Ọmọ, ẹni.